Hoy quiero contarles qué es el bruxismo. El bruxismo es una condición patológica, es una enfermedad que es causada en especial por el estrés. Y en estos momentos el estrés es algo que se está generando por montones. El estrés se ve reflejado en la pérdida de cabello, en los infartos, pero también se ve reflejado en el desgaste dental. Y el desgaste dental es lo que se considera el bruxismo. El bruxismo es ese rechinamiento, ese apretamiento dental en estados de inconsciencia, en especial cuando estamos durmiendo. Muchos pacientes me han dicho que ellos se despiertan en la mañana con dolor en la musculatura facial, en especial la de los maceteros, con dolor de cabeza o dolor en estos músculos que se llaman los músculos temporales. Eso es generado por ese tipo de hábito parafuncional, el desgaste y apretamiento dental. Hay veces es tan severo, tan fuerte ese bruxismo, que los pacientes terminan despertando a la persona que está durmiendo al lado, junto con ellos, por el ruido, ¿sí? Por el sonido que hace ese apretamiento dental. ¿Qué podemos hacer para este tipo de patología? Hay muchos tratamientos. Hay tratamientos como aplicar inyecciones de toxina botulínica para eliminar esa tensión muscular. Se pueden poner placas estabilizadoras de oclusión, placas que van a generar una interferencia en ese desgaste dental. Se puede realizar un tratamiento de ortodoncia bien realizado. También debemos pensar en que tenemos que hacernos exámenes de sueño, exámenes médicos para también analizar el tipo de causa que está generando ese estrés. Entonces, los invito para que ustedes agenden su cita con todos nuestros especialistas para que podamos entregarles un diagnóstico certero y un posible tratamiento para ese tipo de hábito parafuncional, para ese tipo de enfermedad, para esa patología que están presentando. Por favor, no olviden acudir a su odontólogo rutinariamente. Y por favor, también cuídense que quedamos pocos. Un abrazo. Chao.